Selamat datang di Ian Channel. Sampai saat ini, memang belum pernah ada yang bisa mendengar secara langsung seperti apa suara luar angkasa. Banyak dari kalian yang beranggapan bahwa di luar angkasa itu sangatlah sunyi tanpa adanya suara. Namun, anggapan itu ternyata salah nih. Berikut ini adalah suara-suara bising ada di planet atau benda luar angkasa lainnya. Mari kita dengar suara berikut setelah kalian klik subscribe dan nyalakan loncengnya terlebih dahulu. Oke, siap. Tangan di bel, tangan di bel. Tangan di bel, siap. Ditekan sedikit.